Da lava o telefo o le si ufonga le mua i Wellington e le nei tai ao. Tele ofisa malanga ua le fia i le kompani wa alelo le New Zealand ona o lana fuafuanga whaititia i le 3% le lato komisi e maua mo pasese malanga i malanga mamao. Ai tasi le pasene whaititia ai komisi mo pasese i malanga pupu. E se tusi alo ia le New Zealand ua tu inatu i kompani ma ofisa malanga uma i tonu le tunuu na ta uai o le mafuanga o le whainga ona o se tau whainga whaale leia i a mea tau tupe le kompani. E tai e manatu ofisa malanga e le tala whea ngai le tulanga ona o le luas fultasi masina ua mawaya tunei o le wha mai sa i longa ona tutu malosi ai ofisa malanga e lango i le New Zealand. O iulai o le tausanga fau e amata wha mamanu ai lea fuafuanga le New Zealand. Ua lipotia mai fo i le whaia o se fuafuanga wha apenei le kompani wa lele o le Qantas la tau mo ofisa malanga i le tonu o Australia. O lo tu mau peo na wha malo sia mai whautuanga whalawa i tele le soifua malo loina mo le atunu atoa ina ia mātahala ma wha e tete i le wha mai COVID se furu maleiva. O lo wha wau o na datala i le awa noa mo le whaingo tui pui i tu SS o New Zealand ina ia mauti noa ia malu pui a tangata uma uanga waa mo ia tui. O lo wha mafa mai fo i le datau leo na whaia wawe se su enga po se test a so se tasi o noa a fia i winga ma unga o le wha mai ina ia wawe ai o na maua se fesoa soani. O le whai unga le mai aso na mawai atu nei sa wha pe fo i na wha tino i nai whai ngā tui o le wha mai i le ka le CPIPC Newtown i le astonai ai wha pe ai fo i maloa hati le San Nafi i ni tau mo whai ngā so wha atasi le ka le CPIPC Newtown ai wha pe fo i le wha le ono au lotu katoliko sa mo i Lower Hutt ma au nanga wha le soifua ma lono i na i le tonu o le lau mua. O lo o yele wha mo e maununga ina ia maua uma o tātou tangata, whapea fo i maisi Pasifika i Wellington e le awa noe whaiai i o lātou tui pui o le wha mai. O le so, o le ama waise whai unga mai le malo, pe o le ase e atu au kilani i le moli lanu moli pe le ai, e whaia le whai unga le kāpeneta i se teimi o le fiafia nā nei, pe a uma o na lauri liwina le tūlanga o le whaangai o ia o pui nga o le wha mai, talo na se e le tunu atoa i le whaanga ina o mō li wha ilo. O le teimi nei, wa mai tawina le pa u ma lia ifo o le a whai o mai fau o le COVID e maua i au kilani, ai whapena foi o nā alua e ma lia i lunga le a whainga o tangata ua uma o na whaia o lātou tui pui. O le mai aila o le fono le kāpeneta o le a whailo mai ai e le pāle mia i a Jacinda Ardern se whai unga le malo i se teimi o se whailo inga ma le autu stala po le tu lai whai le fia nā nei. O suinga o le a whailo mai o le a wha manuina se ia toe hilo le malo i le aso se funu le fitu o Januari lua a lua se funu lua. Se lau mo le tonu la whai o mai fau o le COVID-19 na nipotia le mtanga luenga le fua malolo ina nafi. Walu se funuono le a whainga o au kilani e iai, to o iwa i le Waikato, to o tolu i le Bay of Plenty, to o lua i Northland, to o lua fo i Canterbury, ma le to tasi i le tumalo tau pō ma Rotorua. E ona sultasi tangata o lo tonga vitia i whana mai, e au fia i le to tolu i le vaenga o ngase tinga ina. O lona lua nei vai aso talo na se ele tunu atoa i le whaanga ino mō li wha ilo e wha tonu ai pui ngā le wha mai. Ai o le solulu nei, le olo i le wha moe e amatai o na ta laitua o i le tūmalo au kilani. E ma whai ai e tangata ua uma o na whaitui ta ilua, ma ua uma hoi na maua o lātou pasi o le tui pui o na malanga ese mai ma au kilani, ia maasia si atu isi vaenga o New Zealand. Whapena ai foi o na datala le awa noa mō tangata i whafo mai o au kilani e fia malanga atu i to tonu o le tū mālo le tunu. O Hamilton le ai ua wawe o na se atu e fua ma whaasoa soa le leila lātou soa mai i le taimi o le tau maa whana o tātou o iei nei. O le asa lulu lea o le amata wha manuai fuafuanga nei le pūlenga o le ai o Hamilton mō le whaasoa soa ina le tau o le lātou soa mai.
o ia fuafuanga ia fia ile a wa yo aso tanga ai ona whaanga au fu ia ito ngala au o ainga taitasi mai le ono i le tai au o i le valu i le po ta o mai le pulenga wi ina sa te tele ia ti mua talua i nei ai o le tele o aso vevela ai le tau i Hamilton ma fua ai ona tele le sua vai mana mia tangata uma failo mai le pulenga le sua vai nei ai ona yaso ia o vai atu nei si dia mo le fitus furulima miliona lita le sua vai sa fa ngai nai le tonu Hamilton a toa pe tu sa le o le tonu se furu le a fa ni vaita e le tele po swimming pools le si vai ngole tatu tala e se fuma le tasi tau sanga le matua se tau mai titi o tu ina atu nei leo i le vaenga wha abitoe wa ia tūpulanga te lovou wa afia ini soringa atu la fono tanu ai se wha lawe tau ta wale le ai o rotorua le wha unga le vai aso o se ripoti ale wale se wha se lau New Zealand na ta ua mai ai le moli mawina e leo o se ta wale ua so aina le si mai au ta fole ala tele i le afiafia las wharai le taruai sa fa mo ia mo li mo le sa ilini ale ta vale leo pe ta ile tu le ta vale le nei ia ma muri ai lo leo se ia o ile fale o se ainga ma fa tala no ai mal ave ta vale la ititi le nei na ta o fo ile leo to fa isi to maiti e lalo umol te se furu to sanga le ma de tua sa malanga ai male ta le ai le ta male e le ai se si o la to no manua ai na le ta male sa fa le anga ina ua whaino mai le malo Australia, whapele malo Amerika, ma le malo o Japani. O le ala tau whaatupeina le whausia o se waia malosi o se cable, e ta oto le i lalo le Sami, e whaale le iai whasota inga te le wawawe le interneti, moni e tunu se tolu o le Pasifika. O tunu o le a whaamunu ina i le whasosani e au fia ina uru, Kiribati, ma Micronesia. Ele i whara o i tele ina mai e maalone i tonu o tu whaatasi e whaatino lea ngā luenga pe fia le tau a toa o le atinae. Pe tai, nā whailo mai a mai a lea ngā luenga o le a mawhailo na maua e le tusa o le se lau afe ma ona tupu o te ngata i le tonu o Kiribati, whapea nauru ma Micronesia. Ia ni whasota inga wha moe ina, mave malelei i lunga o le interneti. Olo ia se polengo Amerika ma tunu o la to foi me fatasi pe Australia ma Japani i le malosi wo ia sai nei le tonu le Pasifika pe tai e te ena sai na le manatu foi mai la to le aini na fainga fa si pai o faia i le tonu o le vasta Pasifika ia Amerika e si dia le fitu se fulu le a faia tangata o mali liu ona on yasi si o malo losi na tai ai se vai na tele o le tunu o le fai ungo le vai aso na te nei ma o le a fa inga e ono fa au popo a fa nga solo nga luenga la vea ai mga luenga e le tau fa le o mea na fa le anga ina e ia matangi malo losi fa ilo mai di poti mai le vai nga ma mai le United States of America e tu sama le tolu se fulu la fa ini asi si o na la vea ai ia nuu i le va e lua se lau mai le amata mai Arkansas fa solo ne ai i le tu sifo o Kentucky o se tete ono na la vea ia si nei le Paulus Freire e o ai Arkansas, Illinois, Kentucky, Mississippi, Missouri, ma Tennessee e tele i fale maisi mea to tino au ngā na matua wha leanga i nai. O le to tele o la tau o maali liu wha bea o tangata whai ngā ruenga i o tauno se fale ngau si ai mōli ngao a le kompania i ngō o le Mayfield Consumer Products. O isi tangata na maali liu i o tauno se fale te uloa o le kompania o le Amazon i le stete o Illinois. E whai tau fia se lau wafe tangata o le aini mea no whai e ma whapena fo ina motu si ai male le tise e ona o whai ngā a matangi mana losi nei le whai ngora mai aso. Whaaria mai le Palestine ia Joe Biden o le atau whai le malo tele o Amerika e fiso soni ia i lato uma wa whaina i ia matangi mana losi. E ta alonga kiti fa le va malo ele ngata ina faia ina leanga enge lani ya Australia le lata alonga mua o le Ashes i le stofi teruai ai o le foi wa asalaina ia le au atoa i le faititia le o lata utupe maua mai lima fo ini maka o to sea mai tongi fufuina o ta alonga faita wina fa le va malo mo le au lava a Australia. O le mafuanga, ona o le tuai o le whaasolonga o la tu ova i le ta alonga lea na whaia ina ai ia Australia.
whaalia e le laufoli o David Boone sa whea ngai ma le tāloha. Pe tusa ma le lima la whai o owa sa le ima whai ona whaatino ona o le whaiwhaianga o le au whaatea a Engelani. E lua se 4% na to e sea mai tongi o tamata alo mo owa te itasi uma e le ima whai ona whaia. Ai e ta itasi maka po tongi sa ave sea mai mo owa te itasi ina wale mwhai ona whaatino mo le au a Australia a Engelani. O le stofi nei la e amatai i alona lua o te alonga whaitawina i le vāo tunu e lua i le taimsanga lava nei o le Ashes e pei ona talimalo ai Australia i le taimi nei. Al whaingola nā le nei whaapoponga o telefou.